bu mwẹ ya. Iyore, vbene uwẹ vbe mwẹ sughu, efas wẹ, mẹ vbe mwẹ sughu sughu vbe dia. Avbe Iyore a tọ kpẹre, mẹ wa vbe mwẹ sughu sughu ni bu vbe dia. Iran wa vbe so, wẹ ọ, they are shouting, amen, wẹ, hallelujah. Hallelujah! Wẹ, they are not hearing me. They are not hearing me. It's called the weather, eh? Iyore get big breast. Ya gba kọyọ wẹ ni, we are watch. Enwe Iyore ni, ya gba kọyọ. Ọganigue. Ya, Iyore, enwe wẹ na, ya gba kọyọ. Emọ ne ọ gha yi eke fi ni gue. Four women. About 29 years, abi 30 years. Ovbi ọkhan nọ. Dọnọ na wo ewe nọ, okhuo gbọdọ gbọ. Ekẹghẹ tuin, ọ wa vuọn vbe face kẹkan. Ototo, I tuin. Vbene a ya gie. I toghe, ya tie nene star na. Ya tie Angela. Osanobua forgive it. I ma te oni tẹ mwẹ na. I ma te oni tẹ, but sisi Don Prince ma gie ọwẹ mwẹ mwẹ gie yẹn ban. Ere ke Don Prince ye. I gha to ghe ne Osanobua judge mwẹ. I na to ghe ne Osanobua judge mwẹ. Vbene the person ya gie ma mwẹ. Vbe video call. So, Iyore, so, enu wẹ rhie ladian na, ere ke imẹ ye Iyore. Iyore, enu wẹ rhie ladian rre. Ọ gha rẹn vbene u gele ta na. Jasẹ, jasẹ. Ọ wa mẹ, ọ gha ma nuẹn. Ẹ o, wẹ ne u mu mwẹ neri. Iyore, ọmọ gha fly away. Pikin go fly away o. Ọ ghe, a mu ọghe ba mwẹ. Wẹ na wa describe mẹ, wẹ, ọyẹ na ẹkia ko. Vbene ọ tu rre tu lele ovbi iye mwẹ. Ba nọ ya. Iyore, uwẹ ke imẹ na ẹkia ko. Uwẹ na ẹkia ko. Ugbe mwẹ gbe Iyore. Ọ da tie stray bullet. Uwẹ sẹ nọ da, uwẹ ya gbe bu ẹna. Iyore, wẹ vbe mat, mẹ vbe mat, mẹ vbe mọ nu. Mẹ, ya lo wẹ, wẹ worry. Ya lo wẹ, guess wẹ. Eke ọna gare condom yi. Eke Don Prince ẹ gare condom yi. If not, what's any who nena biene? They no see. Le calcaire envahit votre salle de bain. Quel calvaire ! Avec Antical, dites adieu au calcaire tenace. En un seul geste, il l'élimine jusqu'à 100% et limite sa réapparition. Pour une salle de bain impeccable, adoptez Antical, le numéro 1 contre le calcaire. Guys, una share the live video, una power tap on our screen. Una power tap. Ara platform nọ wa. They no see. Ikwa we bo ma ke, u mẹ bo mẹ be. They dey carry you. Erriọ ye. O i twin, again, we to i twin. I ma te oni tell me na de. Sis, oye, disturb me, disturb me. Why are you talking me at all, you know? There is no woman on this earth. No more Don Prince. Ọ si ẹre ne ovbi esa na lo ẹre na lo chigom. Nọ ni na mu ogun gbe ẹvbo owa. O i twin, wẹ mẹ vbe kẹnẹ je ne o i twin ni. Oye ni vbe ku ọghe ya do gue eri ya wọ je. Ri a wẹ ke Don Prince. Ari ọnọ na. Te wẹ ni rhie ini vbe. Ere ke Don Prince yi. Ọ watch mwẹ na, ima, iran vbe surprise ya rẹn. Ya khama wẹ vbe iran ọmwa mwẹ ne ọ rre bọdua, ẹ te ka, erriọ yi. Ọ si ẹre ne okhuo na value ẹ. Wẹ ma bẹghe ne ọ gha disrespect ẹre. Because even ovbi ẹre ọ rre, and the Don Prince lo ẹbo. Vbe ẹbo ne ọ lo, ovbi esan ni ghẹ, ọ ghẹ biẹ nẹ, true to God. Ẹbo ya mu ovbi esan. There is no woman no value na him. So, Okagbe is better than Don Prince, 100%. Ya to oghe, ere ke Don Prince je. Ene, ọmwa ni ya gie ma ni. Many people ni rre ẹvbo ebo na, eni bu vbọ mẹ ye ke iran gie ma mwẹ. Wa kue ọmọ ne ọ de popular ni. Many, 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 many people. Yes. Iran ti kale, iran kale. Avbe emwa ne uwa rẹn, a gie ma mẹ. Iwẹ, wẹ, wẹ, na, wẹ, wẹ, vbene imẹ nọ ta, ne uwa ghẹ te imẹ nọ ta. Iwẹ gie ma, iran ko rẹrọ. Mu ye video ẹko mu. Ere ke Don Prince. Na me four women born for am. 10 women gha biẹ ne Don Prince, ne ọ tota kẹ vbe uwa rrọọ. Kakakaka. Ọ wa vuọn oro, ọ wa ko rhie ikpẹ, ikpẹ ye nọ kpọkpọ. Ivie kue Don Prince, ọ cover. Iyore, mẹ wa vuọn oro, wẹ vbe vuọn oro Iyore, wẹ face uwẹ, wẹ ghi face uwẹ. Wẹ face uwẹ, face ilẹdẹ. Iyore, ilẹdẹ vbe uwẹ, de nọ ke gbe sẹ Iyore ba kẹghe. Wẹ vbe vuọn vbe face Iyore. Iyore, you are not hearing me. Iyore, wẹ vbe vuọn vbe face. What I mean vbe face mẹ, face mẹ wẹ admire, Iyore, you are not hearing me. Ẹghẹ ya ya ta ọvuọn vbe face, ọvuọn vbe, wẹ ma vuọn, e face uwẹ si rran na. Iyore, e face uwẹ na si rran. Ẹ te wẹ vbe vuọn vbe face na, you want to tell me you don full for face? E face uwẹ, ọ vbe vuọn vbene mẹ vbe vuọn Iyore, Iyore, you are enjoying, I'm enjoying. Mẹ rhie ọkhuẹ, wẹ rhie ọkhuẹ. Gẹ wẹ. Iyore, you are enjoying. Me, Don Prince is enjoying. Head to afọ. See your face full, my own full. Why you go dey laugh say my own full? Wẹ gha biẹ egbe ọmọ vbene imẹ ye, wẹ bẹghe ọmọ mose vbenian, e face ẹ vuọn, ẹyan ẹ vuọn, ọ ye kpikpikpi, won't you be happy? Wẹ ọmọ ne uwẹ rhie uwẹ biẹ, ọ so kpia. Uwẹ hia ni mẹ rhie ọmọ zuọ ne tuẹn, ovbi akpọ, ovbi akpọ rẹn. Ovbi akpọ rẹn. Iyore, I gha kpaegbe, e duty hin, I wẹ gbe kpaegbe nua, you want me to stand up for you? Or you want me to see my gbola? Iyore, ni mu ekia ghẹ ma wẹ, ah, you want to see the gbola? Avbe blogger ni a gie a ya mu gbe. I gha mu. Ọ wẹ te kia wẹ kọ khia vbe otọ vbene ke Frank Omozo kọ khia vbe otọ. Blogger ni a gie a, e blogger ni rre emwa na ya mu gbe, ya pretend, ọ mwẹ wayo ya ghi Iyore, e blogger ni wa rre emwa ya wa bun. Ọ vbe wayo. Mẹ ma make a blogger na vbe saga. A blogger khian vbe mu video wẹ. Ọ ya mu picture wẹ ne ma mu fi odẹ wẹ. A blogger, avbe blogger ni wẹ gbọ ni, e die dọ gha gbele owa. Wa rhie blogger ya miẹn igho. Ugbe. Wa rhie blogger ya ma. Ugbe. Una still thief person video. For una to put the person first picture, una go put picture wey for bed or picture wey for dey suffer. Avbe blogger ni wẹ gbọ ni emwi, ogun gha gbele owa, e die dọ gha gbele owa, enika ọ gha fi wa kọtọ. Ugbe. As far wey una dey thief person video, una no fit still put fine picture. Some of una wey dey do am, wey dey put fine picture, na God go bless una. Amen. Wa ni vbe use a good mind ya mu video ma, wa mu fine picture yọ, emwi na gbọgha ma wa. But wa ni vbe we blogger na bẹghe face ni we saga lẹ, uwa gha lẹ ewu, uwa gha lẹ ewu owiẹ, uwa gha lẹ ewu wa van. Ẹdẹdẹgbe ya mu ẹbọ gbe uwa. Wa rẹn gbe uwa, wa rẹn gbe uwa, wa rẹn gbe uwa. Una know una sef. You no fit come thief my video, still put for your page, take make money. You use the video, take make money. The next thing, you come put the picture wey no good for my own property wey you thief. You say, "May God bless you." God can never bless you. God will never hear your prayer. God are not hearing you. Almighty God will never hear una prayer. Una wey dey do that thing, God no hear their prayer, please. Don't hear them. God, you are not hearing them. You are not hearing them. Don't hear them, God. They be bad people. They many for here. Ya wa mu ekia mwẹ ladian ba, ọni ọkpa ya ka wa mu, ya mu ladian ba ni abẹ. Ẹni a ni a do ghe, ẹni kina. Ya mu ladian ba, we bring my gbola for Iyore, make Iyore see eni nia. Iyore, Iyore beg eni nia. E Frank Omozo wẹ ma ghi. Iyore, I want to show you my gbola right now. Iyore beg eh. Iye du koko wẹ ne mu ye udu. Iye du koko mọ, gbe ma guan. Iye du koko mọ ka do guan ni ki mu ekia mwẹ ladian. Ọmọ ọmwa ne ọ wa guọghọ Iyore vbe odọ, Princess Ọmọ, gualọ, gualọ, ne u kpẹre. Ọ wa, irẹn wa viọ nẹ vbe odọ, rre ovbi ọka nẹ vbe egbe a gia vbiẹ. Gualọ, gualọ. Mẹ ma la pẹ. Ọ wẹ akpọ ni, ọ rhiẹnrhiẹn, ọ rhiẹnrhiẹn sẹ. Nọni ọ gue, ọ ni gue tie ẹbọ nẹ nian. Wẹ tie, wẹ. Princess Ọmọ, mẹ na tie Princess Ọmọ a. Gualọ Princess Ọmọ, gbọn ye evba wa miẹn, ọ ladian. Gualọ. My sister, we no ni wa via gbe vbe odọ, wẹ worry, mẹ vbe gbe vbe nian. Dẹmẹ, dẹmẹ. Wẹ wa do ye, wẹ wa ye egbọba ya gu vo fẹn. A guan na yi. A guan na. Wẹ ne dede. Ovbi ashawo, ovbi ashawo. Wa ye na le Don Prince ye, Don Prince do ya, Don Prince ye do gbẹ ki na. A guan na. I ka ta ba we boy na. Ovbi ọmẹmẹ nọ. A guan na yi. Ọmọ na fẹfẹ ne oyi nọ. Ovbi iye ne koko mọ, wa rhie egbọ mẹ ya guọ vọ vbe otọ. Iye ne koko mọ. Ovbi iye ne koko mọ gha to gbuẹ. Vbene imẹ ye, mẹ gua vbe ọmwa nẹ, ọmwa nẹ. Uye ne koko mo gha to gbuẹ. Ẹ, mẹ gua, ọmwa nẹ ma gba na, mẹ gua. Ọ to gbuẹ vbe asọn, to gbuẹ vbe avua. Wẹ ne I mu ẹre dukhu o. Wẹ ne I mu ẹre ka na vbe dukhu o. Ọ wa wẹ ne ọ do a gua anyhow. You fall it down. U mu ẹgbe otọ, u mu ẹ fuọ. Ke du koko mọ. Ke ma ni ma o. Ke ni ma o, ẹmẹ ya khuan egbe, ya nọ ọmọ esu. U mu ẹ fua, 'cause I like my Ke ni ma, ke ni ma o, ke ni ma, ẹmẹ ni mẹ ya khuan egbe ye. Ogie video kpokpẹ, ogie video. Ẹhẹn, wẹ vbe viọ ọgbẹ. Uwẹ vbe sotu, uwẹ vbe sotu evbare na, u vbe viọ ọgbẹ. Imẹ ma tu ye dede, ẹ ti mẹ ghọghọ ye dede. Idiot fellow. Idiot fellow, ẹ tu wẹ vbe viọ ọgbẹ na, idiot fellow. Idiot fellow, wẹ idiot fellow mi. Wẹ vbe viọ ọgbẹ na. Ọkọgbe ọmwa na, ọkọgbe. Ebo ẹni. Ọmwa kpọdẹ vbe awa. Uhunmwu nọ, ebo ẹni, ẹdẹdẹgbe ya tie ẹbọ mẹ mwa. Ẹdẹdẹgbe na ya tie ẹbọ mẹ, uhunmwu nọ. Ya wa gu wẹ money san nẹ. Aye kia rẹ. Vbene the girl ya gie ma. Iye, that is, ọ mi viọ kuẹ, ne ọ ye viọ kuẹ ne viọ a te mu ọ rua rua. Dene kia ni do ekpẹ ku wẹ, ere ke Don Prince. Ma tẹghe die kia o, ma tẹghe o. Ma tẹghe o. Mẹ na, ni mẹ ya ẹ, eye ba, mẹ ya ẹ, egbe kia ni Don Prince, mẹ ghẹ na rre Facebook. Iwẹ mẹ ma vbe, emwa ne ọ sikẹ mwẹ, ọ mẹ stop vbe Bordeaux. Mẹ ọ wẹ mẹ ye Bordeaux kẹkan. Ya ti ye Bordeaux gbe one month, owa vbe tẹn mwẹ. A wa rẹn Don Prince. Unu ọ wa je, ọ wa gba, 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 gba kẹkan. Mẹ okpia ne ọ la rre, ma de okay na rhie nọ sunu. 099 pour ce voyage si précieux, pour une multitude de villes à explorer. Erha ni mẹ. Erha kia ẹre wa ye, wa screenshot ẹre, I ma to ghe, a rhie ọnọna ye uwẹ rre, ke emwa na rhie ẹre. Mona still dey send me gift now. Mona still dey power tap for me. Wa vbe send my gift wa la, wa wẹ si. Mona share the video. So, rhunmwuda ekia na, ọ ni wẹ mẹ i mwẹ obọ vbọ. Ekia vbe ma rẹn, rhunmwuda ekia na ọ wẹ i mwẹ obọ vbọ, a i gua wẹ re, evba ni oghe kpakpa. Evba ni oghe kpakpa. Mẹ, ọ vbe wa bẹghe ki mẹ, u yẹn ghi mwẹ obọ vbọ, Iyore, Iyore, you talk like for a living. Iyore gha rrie oghe wẹ saga. A ta ẹmwata ya wẹ saga, ne u make na ti biẹ. Ne u make na ti biẹ ọmọ, ọmọ uwẹ. Because wa wa rhie egbe dede ya to oghe, to oghe, to oghe, to oghe. Wa rhie egbe ọma do ya miẹn menopause. Osanobua. Iye ne ukoko mẹ vbe biẹ. Iyore wẹ ne ọ biẹ ọkpa, ọkpa vbe eva gba. Eha mẹ ghi vbe na, imẹ jẹ mwẹ yẹnyẹn. Okay. Evba biẹ na ya biẹ na, I gua. Wa, iye ne ukoko mẹ ọkpa yẹ ghi mwẹ. But I bẹghe video ni Iyore, Iyore wẹ, you wey born one. And she wey never born, say na the same una be. Na lie o, why? Because imẹ biẹ eva nẹ, iyẹnyẹn, I ghi gualọ na, I biẹ ye nẹ, iyẹnyẹn. Ọ kpẹ do biẹ evba biẹ na, asakpa gho di. Vbe a ya kpa ẹre. So, wẹ mu ye nẹ, wẹ mu ye nẹ. I mu ye nẹ, eva wa mu, ọ ye kpekpe, eva. Ije risk down. Eva miẹn mwẹ na, eva. Iran gha miẹn obọ ya gu wẹ dia. Isẹ o, isẹ kevbe uwẹ, isẹ. Isẹ o. Isẹ, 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 isẹ. Isẹ. Ah. Ejeva wa gue. Iya, mẹ ma ghi vbe Bordeaux, ẹni mẹ ya vbe Bordeaux. Etẹn mwẹ rre Bordeaux. Ma ni sunu ja, sunu ja ya rẹn yan. De ke Don Prince. Ma ya gualọ emwa ne ọ help wẹ vbe online. Nu a rhie talking ya ya increase ẹre. 29 abi 30 years Don Prince je. Okue ne doko ne ọ te gele value nọ. A rre live video nọ. Ya kọ, wẹ ma yo ya kọ, u ma rhie talking nu ya kọ. Wẹ wẹ ne ọ ma ya fi ekia vbe talking. Wẹ ma ya kọ, wa ya kọ vbe talking. Masa, wẹ ka gbe mwẹ problem yi. Wẹ ma bẹghe kie ọkagbẹ ọvọn. Ọ wẹ bẹghe kie ọkagbẹ nẹ. Ọkagbẹ, ọki fi ekpa nene nia. Ọ wa gba ya kie ọkagbẹ, ọ wẹ kie ọkagbẹ vbo. I, ọkagbẹ ya call vbe video call nẹ a, nẹ ma. Wẹ, ọni a wan yọ nẹ, emwi ne ọ ru, ọ wa mu ẹma rẹn. Ọ sẹ na wẹ ne ọkagbẹ a call ye vbe WhatsApp ye ghe ya. Iyore ne ovbi ọmọ zẹ, ọ wa miẹn emwi ya gbe kua vbe owa. Ọ wẹ ne ọkagbẹ a call ye vbe WhatsApp ye ghe ya. Ọ wa miẹn kie ọta yo ya gbe kua vbe owa Iyore. Iyore, ọ sẹ wẹ na wẹ ne ọkagbẹ a call ye vbe WhatsApp. I kha wa de phone nẹ. E phone wẹ ne uwa kha dẹ nẹ. I ma wẹ ne Iyore, ọ sẹ wẹ na wẹ ne ọkagbẹ a call ye vbe WhatsApp. Uwa khọrria khọrrie. Iyore, ọ sẹ wẹ na wẹ ne ọkagbẹ a call ye vbe WhatsApp. Iyore na. Iyore, wa vbe khian na yẹ na na. Ẹzọ wa vbe. Ọkaegbe ọ ya yan ẹmwẹ, Ọkaegbe wẹ wa mu mẹ, ọ vbe a mu ọghẹ ma wẹ. A ma rre nẹ. Ọ wẹ ke Ọkaegbe di vbiẹ, wẹ wa di do. Iyore wa kha, mama unu kha ba ogbe ta. Wẹ kpẹkpẹ, wẹ kpẹkpẹ. Mama si ni. Samuel. A tie Samuel wa. Send the 30,000 fi Maria account. Wẹ ni wa run nọ, wa run nọ. Wẹ send the 30,000 gi Maria. Lare, wẹ send the 30,000 gi Maria. Ẹ ma na send 30,000. Samuel, wẹ send the 30,000 gi Maria. Wa mẹ tore. Ovbi Esa nọ. Mẹ send the 30,000 gi Maria. Tore wa. Mẹ send the 30,000 gi Maria. Mẹ send the 30,000 gi Maria. E Maria rre wa. Gbọ wọ wẹ. Te wẹ ne rhie ẹre ne egbe, rre ke Don Prince yi. Ọ watch mwẹ na, ima, iran mwẹ surprise ya rẹn. I ya khama wẹ wẹ iran ọmwa mwẹ ne ọ rre Bordeaux, a i te ka, erriọ yi. Ọ si ẹre ne okhuo na value ẹre. Wẹ ma bẹghe ne okhuo disrespect ẹre. Because emwi, ovbi ẹre ọ rre, a de Don Prince lo ẹbo. Ye do a wa rẹn mwẹ, iran wa mu gogogo. Hello. Wẹ ma ya disrespect ẹre. Mudia. Hello. E minister nọ la ba wọ lẹ. E minister kpa la ba wa lẹ. Minister, why you run? Minister. What a minister, eh? Minister, you are not hearing me. Minister. Wa bọ wiẹ o. Don Priscilla, uwẹ ya mu ikiama Iyore a? Wa help me, wa la. Ẹ ghi Iyore ya rape wẹ. Wa help me, wa la. Okhuo Ẹdo, wa help me, wa la. Uwẹ mu iki wẹ ma Iyore, wa vbe Iyore wẹ camera da. Egbe wọ mẹ o, iye mẹ o, wa la o. Wa help me o, Iyore mẹ kere mu mẹ rrie o, baba, wa, mother help me, mother help me. I cover your gbola with the blood of Jesus. Wa help me, wa help me, mother. Yi. Ẹ ghi Iyore ya rape wẹ, Don Prince. Wa wanyọ TikTok ya viọ uwa ya to rre ban. Wanyọ, a wanyọ. So, ọ wẹ ekia wẹ ye tuẹn, but ekia ne tuẹn, u ya biẹ. E sperm ladian vbe ọ na khian ọmọ. Ẹ i mẹ vbe taba, my sister o. Ẹ i mẹ vbe taba. Ekia tuẹn, a ya biẹ. A i so far nọ le sperm tuẹn iwu na biẹ. Egbe wẹ mẹ o. Wẹ ne ọ mu enokhua, ọghe igbo ne gẹdẹ gbe nu ke mu, ma ya biẹ. Igbo ne wa wẹ ko vbe ne ọ wan mu rri. Ekia ghẹ vbe ọ gha ye vbe uwẹ, ọ tọ ye tuo, tuo, tuo. Ekia ovbi igbo ne gẹdẹ gbe ne ọ mu for years, ọ ma ya biẹ. Ọ ma kẹdẹ kpẹ o. Wa mudia o, Iyore rre, Iyore rre, Iyore rre, wa mudia, Iyore rre. I ọre. Iyore rre, wa mudia. Ọre. I de ni tuorre o. Wa pause nẹ, wa pause. Hello, wa gẹ guan. Iyore, Iyore rre. Abi ọna Iyore. Yan si o. Iyore, mudia, Iyore rre. Iyore, hello. Iyore. Iyore lẹ, Iyore lẹ, Iyore lẹ. Iyore ma gẹ ya la platform do. Emwa nọ ye emwi na na ghẹ kie nọ, iye. Ẹyẹ. Iyore ma gẹ, yẹn nọ, mọtamuwa. Emwa nọ ghẹ ma sẹ. Iyore ma gẹ ya la platform do free. Iyore, mo esu gusughu. Mo esu gusughu yere, mo esu gusughu. Sugusughu one. Sugusughu one. Ubẹghe Iyore, Iyore nọ ne uwẹ te ẹta Don Prince live. Sugusughu one. Iyore, na me be sugusughu. Go ask question. Ọghe. Wẹ na ma na ikuan yi. Wọ́n á mú ẹ. Sugusughu la mwẹ complain ọkpa o. Iyore ma gẹ nọ la platform Don Prince. Iyore, wa tie ba, uwẹ nọ gbelebo. Sugusughu mwẹ complain ọkpa la o. Ya uwẹ nọ gbelebo. Sugusughu, I need iyobọ. Iyobọ gha gbo ẹ. Iyobọ gha gbo ẹ. Iyobọ gha gbo ẹ vbe avan. Iyobọ gha gbo ẹ vbe asọn. I need iyobọ la o. U gha wu iyobọ. Ọ wẹ irẹn wa. Iyobọ a gha lẹnu ẹ vbe owiẹ, lẹnu ẹ vbe asọn, lẹnu ẹ vbe avan. Sugusughu de ku ẹ guan nian. Wo, o, Spain, a donate yo yere. Ne a viọ gbe. Sugusughu. Emẹ vbe rhie obọ eva gun nuẹn ne u listen. Ovbi Esan ni ghẹ, ọ ghẹ biẹ nẹ, true to God. Ẹbọ ya mu ovbi Esan. There is no woman value na him. So, Okagbe is better than Don Prince. Ẹhẹn, Iyore na khin na. Iyẹn nọ na, wait, wetin I do you? Iyore, we are there. Iyore, we are there. We are on the matter now, boss, we are there. I was set way. Iyore, we are there. We are worried. Fake account nọ. No, fake account nọ. Fake account nọ. No be Iyore. Don check am. Ẹ Iyore, ẹ Iyore, fake account nọ. Ite ọ ma ya save wẹ, wẹ fake account nọ. Ite unu wa de, unu wa do ta. Uwẹ. Ba uwẹ nọ. Mẹ i sugbe. I'm not leaving you. I'm not leaving. Mẹ i sugbe. Ma uwẹ nọ. Ọmwa ni ya gie ma mwẹ. Many people. Iran ọ gie ma wẹ ni, ọmwa ni ọ gie, erriọ ya gie, e ta wẹ sẹ o, ọmwa ni gie ma. Many, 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 many people. Yes, ti kali ya kali. Avbe emwa ne uwa rẹn, a gie ma mẹ. Iwẹ, wẹ, wẹ, na wẹ, wẹ, vbene imẹ nọ ta, na wa ghe te imẹ nọ ta. Iwẹ gie ma, iye ko rẹ rọ. Mu ye video, ẹko mu. Erriọ ke Don Prince. Na me four women born for am. 10 women gha biẹ ne Don Prince, ne ọ tota kẹ vbe uwa rrọọ. Kakakaka. Ọ wa vuọn urhu, ọ wẹ ko rhie ikpẹ egbe ye ne kpọkpọ. Ivie kue Don Prince, ọ cover ekiaghẹ. Vbene the girl ya gie ma. Irẹn, that is, ọ miẹn ivie kue, ne ọ ye ivie kue ne ivie a te mu rua rua. Then ekia ni do ikpẹ ku urhu wẹ, erriọ ke Don Prince yi. Ọ si ẹre ne ikhuo na value ẹre. Wẹ ma bẹghe ọgha ta vbe TikTok, wẹ ọvbokhan irẹn mẹ na, ne imẹ ya rẹn, eye ba, imẹ ya rẹn egbe kia ne Don Prince, mẹ ghẹ na rre Facebook. I wẹ imẹ ma vbe, emwa ne ọ sikẹ mwẹ, ọ mwẹ stop vbe Bordeaux, mẹ ọ wẹ imẹ ye Bordeaux kẹkan. Ya te je Bordeaux gbe one month, owa vbe tẹn mwẹ. A wa rẹn Don Prince. Unu wa je wa gba, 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 gba kẹkan. Mẹ okpia ne ọ na rre, ma de okay na rhie nọ sẹ. Ọni mẹ. Iyore, ọni mẹ. Ariana, Ariana, you go. Ọni mẹ wẹ wa gbe vberriọ. Ariana. A gie evbare. A gie evbare. A gie evbare. Don Prince o, abeg o, Iyore na. Say matter Iyore ae, say matter Iyore ae, no face Iyore ae, wẹ si Iyore ae. Ẹ i kẹ mu kua. Ẹ na gbọnna, ẹ ma gbọnna. Wa tuorre, tuorre, u nẹ uhunmwu, wa nẹ uhunmwu. Wa nẹ uhunmwu. Wa nẹ uhunmwu. Wẹ ne ọ do guan ni, wa nẹ uhunmwu. Okay, iye na ẹvbo mwẹ vbe owa. Ẹna, that time your the purple, the yellow. Ma vbe Iyore, I don leave Iyore one day. Iyore, I'm not leaving you. Iyore, I'm not leaving you. You are not hearing me. Ma vbe uwẹ nọ. Wẹ, a wa ba wẹ vbe eni, wẹ. Do se emwa, erriọ ke Don Prince yi. Osanobua bẹghe, vbene the person ya gie ma, vbene the person muẹn, ọ te zọ ọse. Wa legbe wẹ ya, e dia rẹn wa ya describe. A i wa wẹ Iyore. Erriọ ji vbe Bordeaux wa. Iwa ẹmwẹ ma khin vbe Bordeaux, vbene imẹ ya rre Bordeaux. Etẹn mwẹ rre Bordeaux. Ma ni sunu dia, sunu jọ ya rẹn iran. Erriọ ke Don Prince yi. Ma ya gualọ emwa ne ọ help wẹ vbe online. Ne a rhie talking ne iran ya increase ẹre. 29 abi 30 years Don Prince ye. Okhuo ne bi, dokhuo ne ọ te gele va. Increase kia Osanobua. Tó nọ gbọgbọgbọ wa, u wa tọtọ. Awẹ na, please, ọ na kherhe, awẹ na. A pump ẹ, a pump ẹ, that's why na BBL. Owó etun. Akun ẹ, akun ẹ, akun ẹ bọsa si yọ wa. Ẹ a gba oghe gbe wẹ. Ya nẹ gogo ba de wan ya gu ya ju. Areva nu mu ẹmwẹ sikira yan ru. Ma da kagbẹ, kagbẹ, nene, kagbẹ no get problem. E no get problem. And if you talk of it, ọ kagbẹ vbe we 50. Kagbẹ mwẹ problem, ọ kagbẹ ne ọ wan yan mwẹ problem. Ọ mwẹ problem. One year na get 1 year document. Eh, na, Iyore, no be 1 year document I get o. Iyore, go ask question well o. Iyore dey laugh for my head o. You no be 1 year I get o. 4 years document mwẹ, Iyore. 4 years document. Ẹmwẹ, 10 years, even 10 years, wẹ 4 years, you go ask question, Iyore. Iyore, you never get passport, you still dey Europe o, 29 years in France. 29 years in France, u mwẹ passport. Iyenu Kokomo get passport o. Iyenu Kokomo, gu mwẹ guan, u mwẹ passport a? Imẹ, imẹ. Ọ tọ wa, ọ ye, ọ vbo, ọ vbo, ọ ready. Ọ wa vbo, ọ ye vbo. Eni passport je ọ vbo. Nọ ready wa nọ. Iyore, vbene ivbi Senegal ke a guọghọ uwẹ sẹ, passport ma rre. Ebo na mu ye owa for 30 years, the passport ma rre. Iye ne ukoko mọ. Is bragging for past. Don Prince, I come up to ask you question. When Don Prince gha to gbe wo wẹ, when Don Prince gha to gbe baba. Amudia 02. I want to donate a spa. I want to donate a spa give Mommy Yeri. I come up to ask question. Now you get this power. 02. Now you get this power. What donate? I want to donate because now you get this power for me. Now my spa I want donate for them. Before you want donate, give am your, at least before 2 months, egbuwe with 2 months, u gather, wa. Wẹ ne ọ ya mu sperm ọghe sin, iran donate ọghe sin. Okay, Mudia. So because I want give am sperm, may I not chop toto for 2 weeks, for 2 months, or 1 month? Like 2 weeks or 1 month. Egbuwe so that sperm ni make am thick. Because you see any yere ye ye egbe. Mo se ni yere, my brother, go me go, mo se ni yere ye ye. Ẹ tu ẹ onu ẹ donate sperm, ẹ tu ẹ onu ẹ donate sperm, at least a month, egbuwe. Na ghi u ke mu nẹ. Emwi ma ta mu fua, yore ma wa gie ya, wa gie mu yore fua. Ah, no, no, ọtẹn ma nọ, ọtẹn ma nọ, ẹ ti mu ẹ fua vberriọ. 2 weeks wẹ rẹ gba viẹn, ọ si yore gbe. Na e dey like. At least a month, we no wa we a month now, we no get egbuwe. Till next month, ọ gather. So, for me to stay for all those 2 months, uni go yore happy, man. No, ere ya wẹ wa unu wẹ re sperm nọ wa, u mudia a month, egbuwe, that is, wa gather, ọ wa thick. Ọ thick. Ogie ba gui o, wẹ ka khian nia. Wẹ ka rhie ẹ wọ re ya wẹ, re ya wẹ. Ẹ o, ẹ ma unu ma vbe hẹn nia, so that ni ma vbe gualọ ọmwa na vbe rhie na, da vbe khian vbe khian. Guys, you know who me be? You know that me na doctor. I dey tell you wetin dey happen. Say if you wan do that kind thing, at least 2 weeks, egbuwe, that is that sperm go thick well well, so that e go fit produce like two. Wẹ ya tọ ni ma, a ya khama Iyore, wẹ ya khama Iyore, vbene ọ ya miẹn sperm yẹ. Vbe a, in case ọ na miẹn. That means ovbi Igbo ne ọ wẹ lulu ukpo nọ khin, ovbi Igbo mwẹ sperm. I will donate sperm for Iyore. Oh, bros, a problem ọkpa ne ọ rre otọ na, emwa ta wẹ hẹ giri uwu Iyore, ya wẹ hẹ giri uwu ẹre. How true is that? Tọ ye rọ tẹ ghi rọ ma ghi hẹn. Ẹ gie ti arọ, ẹ gie ti arọ mẹ. Ekọkọ ne ọ gha mwẹ fo nẹ vbo. Ekọkọ ne ọ ya rhie bread nẹ. I'm not hearing you. I'm not hearing you. I'm not hearing you. Wẹ kpọkọkpọkọ, ẹ na ọmọ ne ọ kun wẹ gedegede. Wẹ. Uwẹ wẹ ta wẹ gheghe wẹ kpọkọkpọkọ, ẹ na ọmọ ne ọ kun wẹ gedegede. Ekọkọ ya rẹn ehe ni ya vẹlẹ sẹ vberriọ. Iyore, why be you But, bro, the priest get what Iyore Mosesha, Iyore na fine woman o. You see? Bani, ọtuore, ọmọ Osama biẹ, Iyore na fine woman o. Don Prince, oh, wow. Yenu kokobo, yenu kokobo, ya wa tie Iyore kere, ogudu wẹ. Wẹ na tuore, wẹ na tuore. Ya wa ta Iyore wa mose. Wẹ na tuore. Yenu kokobo wa, ọ wa attack. Okay, bros, you want tell me say Iyore fine pass Yenu kokobo? Aha. Na mi saga. Maybe aria vbe ọghẹ na Moses ẹmwẹ aria na, ma Moses kọsẹ ọ ma biẹ ya agbọn na, so Moses sọre. Okay, move. Period. Wait, move. Let's vote. Wait, let's vote. My brother, Zaza gha la wẹ gbe, wẹ koko mo gha to gbe. Zaza gha la mẹ gbe, otu emudia. Wẹ wa se gbe. Wẹ, ẹ wọ, wẹ the voting. People dey wa do voting. Okay, you mute yourself. Mute yourself. Mo do voting. Abeg, if you know say na Iyore na fine pass Iyenu Kokomo, write yes for comment section. Mo fẹ dey see. If you know say na Iyore na fine pass Iyenu Kokomo, write yes for comment section. If no, Mudia ne, Mudia mama, Mudia boy. Your profile. I go saga you. Iyenu Kokomo kọ. Iyenu Kokomo ka zi egbe nẹ, lare, lare, wẹ ne ọ guan ni, Iyenu Kokomo ọ to gbe. Wa wa guan. If you know say Iyore fine pass Iyenu Kokomo, write yes for comment section. Iyenu Kokomo, I get comment section. So, if you know say na lie say na Iyenu Kokomo fine pass, write ah, ah, ah. If you know say na Iyenu Kokomo you dey vote for, na she fine pass, write ah, ah for comment section. Ah. Somebody say, ah, dem don dey write am. If you know say na Iyenu Kokomo na fine pass. Iran ni gbọn ẹni ọmọ wo. Iye mi koko mọ electoral una, uwẹ wẹ bias. Electoral una. Uwa ma wa ni vote mẹ, uwa ma emwi na gba ma wa gbe. Uwa biẹ, wa i biẹ jẹ, wa i biẹ yẹn, wa i biẹ sakpa, wa i biẹ. Emwa ne ọ ma vote mẹ, uwa gha wu ya agbọn na, wa biẹ vbe agbọn na. Wa dobọ biẹ, wa miẹn, uyi ya le, uyi ya le. Opponent ya, opponent. Any opponent, I tell body ya. Uwa ma, avbe emọ ni rẹn ne egbe, emọ ni rẹn ne egbe nọ rẹn nọ mwa. Emọ ne ọ rẹn ta biẹ ya agbọn, u mose ma mose ne ọ ma biẹ ọ wu, wu ya. Iye, iye ne ukọkọ mọ na gbọn mwa wa. Ọ wẹ ma ni ma vote ni, ọ wa jẹ bọ yẹ. E ma ya ma te vote ni wẹ iye ne ukọkọ mọ. Mọdo kpẹvbolo. Mẹ mọdo kpẹvbolo. Iye, iye ne ukọkọ mọ na gbọn mwa wa. E ma ya vote ni wẹ na. E ma sọrọ nọ le like Iyore. E ma sọrọ. Ide ni viẹ vbe ẹse odukhu. E ma sọrọ do kpẹgbe vbe dia. Ni vbe viẹ so ture. Ni guan wẹ ni a ture. If you are not talking, come down. Iyo. Okay, ni rọ na, Nazi ni ọni vbe guan kherhe kherhe. This one here. You look come on. The priest, you see one. Wẹ, Zaza ya to gbo wẹ wẹ. Ọ ghi yẹn gua. You look come on. I greet you, good afternoon. You look come on, I know what that. Man, no insult Iyenu Kokomo here o. Anybody wey I carry come, if you insult Iyenu Kokomo, I go drop you. E no make sense now, because if person no vote for you, now you come dey insult person. Which kind insult be that one? And you get children. Don Prince, you na my own. I wait for now. The sky is your limit, my brother. Don Prince dey laugh, dey laugh. See say person dey insult your fans. No fit talk say make e stop. And you dey laugh put. Make you come down. Efaso gha gbo ẹ. Efaso gha gbo ẹ. Iyenu Kokomo gha to gbo ẹ. Iyenu Kokomo gha to gbo ẹ. Wẹ, Efaso mẹ wẹ ni. Wẹ, Efaso mẹ, Ezaza gha la wẹ. Iyenu Kokomo tie ọ gha lele uwẹ. Ezaza gha la wẹ. You are not hearing me. You are not hearing me. You are not hearing me. Ijore a do, wa yo ne uwa ya gha miẹn Ijore ne uwa gbe o gha vbe agbọn. Wa gbe sẹsẹsẹ ye Ijore nẹ. Ne Ezaza la wa ya gbe. Wẹ jọ ke tẹ ni ne bọ ni ba nọ yan. Ena ni mo tọrọ mi accident odẹ ko. Wa gbe o gha, u gbe yan owa, ẹrẹ gbe na gua. Wa gbe ya gua, wa gbe ya gua mẹ, avbe ivbi Ẹdo ni ma, wa gbe ya gua mẹ. Yeah, why you kakaba? Person wey no vote for you, I send you make you vote for me. I be Omodo. Mommy Iyore, the finest woman. Mommy Iyore, the queen of Edo. Iyore mo so gbe. Iyore o, ya invade. Iyore mo so gbe. They don invade my platform. Iyore mo so gbe. Iyore mo so gbe. They don invade my platform. They don invade my platform. They don invade my platform. Mommy Iyore, Mommy Iyore, ya invade me. Mommy Iyore, Mommy Iyore, isẹ, isẹ. Ọmọ ne ọ bẹrẹ bọ ẹ. Ọmọ ne ọ ma, ẹgẹ, isẹ, Mommy Iyore, the queen of the world, the queen of all the whole world. The queen of fans, isẹ, wa, isẹ, ọmọ sẹ, woman of Roto na. Ọmọ sẹ, woman of Roto na, woman of Roto na, te gbese, Mose. Ewu ma na nọ te gbe celebrity, Mose. Mommy Iyore a tọ kpẹre. Iyore ọ gbuọ wan. Mommy Iyore a tọ kpẹre. Mommy Iyore ọ gbuọ wan, ovbi ọmọ mwẹ. Ọmọ sẹ okhuo na Iyore Kokomo, Mose, arua odọ. Ẹmwẹ Kokomo gbuọ ni. Mommy Iyore a tọ kpẹre. Mommy Iyore a tọ kpẹre. Ọmọ sẹ okhuo na Roto na. Mommy Iyore a tọ kpẹre, isẹ, Mommy a tọ kpẹre. Mommy Iyore a tọ kpẹre, isẹ. Sugu sugu. Sugu sugu. Mommy Iyore a tọ, ọmọ sẹ wẹ na, wẹ Mose a. Wẹ na wẹ mọ ni ọgua. Wẹ Mose a. Igho na donate, igho na donate wẹ, wa ya ru. Mommy Iyore. Igho na donate wẹ, wa ya ru. Igho na donate wẹ, wa ya ru. Mommy Iyore a tọ kpẹre. Okhuo ne invade platform, man. They don't invade my platform. Who be all those ones? Okhuo ne ọ mose, okhuo ne ọ mose. Mummy Iyore, Mummy Iyore. Isẹ. Isẹ. They don't invade my platform. Mummy Iyore. Mummy Iyore. They invade the platform. Mummy Iyore. Iyore atọ. Uki nebo de o, olotu o. Mummy Iyore de, olotu o. Mummy Iyore. Celebrity, I love you. Celebrity, I love you. Isẹ. Yeah, invade the platform, man. They don't invade my platform. Uki no ba. Yeah, invade the platform, man. They invade my platform. They invade my platform. Iyore no sense. Iyore no sense. They invade my platform. They invade my platform. They invade my platform. Gboza, Mummy Iyore. Mummy Iyore atọ kpẹ. Iyore, Mummy Iyore. Ukinebo. Ukinebo. Ẹdunẹkun ne ọ rre uwa mẹ. Uwẹ, u mose, wẹ ma wẹ, wẹ mose o, Mummy Iyore. Wẹ gha wẹ, wẹ mose, wẹ ma wẹ, wẹ mose o, Mummy Iyore. Wẹ ma wẹ, wẹ mose o, Mummy Iyore. Wẹ ma wẹ. Mummy Iyore atọ kpẹ. Egbe, iran wa tie ẹre ya ni, ọ wa tie. Mummy Iyore atọ kpẹ. Mummy Iyore wa nọ Paris. Iye ne ukoko mọlọ wia. Igho na donate wẹ, wa ya ru. Ọmọ ne ọ gha ladian uki. Iye ne ukoko mọ, igho na donate wẹ, wa ya ru. Iye ne ukoko mọ gha tọ gbe, ni mọ na tuorre, ọ na zuọ. Ni mọ ni tuorre. Aya dẹghe, eya fẹfẹfẹ nọ, osọghẹ nọ nọ, ọba vbe na ghe uki. Mummy Iyore ne uki, uki ne ebo, ovbi ọba, ọmọ ne ebo vbe ebo rẹn. Mummy Iyore ne de o. Mummy Iyore de o, olotu o, eh. Enikaro ya gue wẹ, Mummy Iyore. Ọba ne ya gue wẹ. Ose, Don Prince. Mose gbose nọ ibo. Mummy Iyore wan nọ Paris atọgbe. Don Prince, la ọ khama Mummy Iyore ne ọ do mu ekia mwẹ, ne mu ekia yọ unu la ọ. Wala, ne ọ do gu mwẹ kpẹ. Mẹ wa, e period mwẹ, mẹ da wa finish e period mwẹ na, ne ọ do gu mwẹ kpẹ ekia na. Wẹ na do drop ẹ, emwi ne uwẹ ru na ma. Ẹ mọ drop ẹ, yan lẹ, yan lẹ, ẹ mọ drop ẹ, yan lẹ. Don Prince, u ma ye answer. Ẹ mọ drop ẹ, yan lẹ. Wa khama Mummy Iyore ne ọ do kpe ekia mwẹ, ekia mwẹ wa gualọ evbare. Ọ ni la gualọ evbare. Mẹ, eki wẹ digba. Epa, ya mu la hue ni. Wẹ, iye, ọ is so power la. Eke ni ne ba, iye overtake platform mẹ. Eza na finish a period. Epa, eza finish a period. Wẹ ne ke ni no do overtake platform mẹ. Eza na finish a period mẹ for now. Igua la ọmọ pẹ. Esugusu gha ti nọ yu owa. Mẹnu ya take over platform mẹ. A gha take over wọ wa. Enika gha take over wọ wa. A property wẹ ya fẹfẹ. Enika gha take over ẹ. You take time to take over my platform. Enika gha take over wọ wa. Enika gha take over wọ wa. Enika gha take over wọ wa. A platform ọgha ashawo nọ. The way you take, when you take over wọ wa, ehia gha take over wọ wa, ehia gha take over wọ wa, ehia gha take over, emwi ne ọ belong to wẹ, ehia gha take over ẹ. U gha sunu uwu, u gha sunu uwu ẹdẹ ọkpẹ vbe okoro wa. Wẹ, you take over my platform, I na ghe wẹ. Wẹ, I was Epa ISA na, epa ISA nọ vbe God forbid na yi, wa block ọvbokhan na. Wẹ, you take over my platform. Wẹ, ezaza gha la wẹ gbe. Wẹ, ẹ wọrẹ, enika oghe wẹ. If I can make you well, I'm not make you well kere. Iye ne, okhuo ni like wẹ. Iye nọ, ọ nọ, ọ Otu ne ọ wẹ kia wẹ kherhe, wẹ na ghọghọ yọ vbe si wan nẹ, u ma mu ẹn fua. Mẹ na ghọghọ, ẹghẹ mẹ vbe gbe na, ẹ ti mẹ vbe gbe ye na. Wa wẹ mẹ gbe na. Ẹghẹ ne ya si wan ni, avbe fasi Iyore nọ vbe rhie joy ne iran. Fasi Iyore vbe bu ewa. Epa, Esther love you now, block. But later mẹ ma ye gbe a, mẹ vbe gbe. Mẹ ma gbe, I vbe gbe. Erha ya wu iran, u ka vbe rhie ẹghẹ ne iran, ne iran vbe enjoy. U vbe rhie ẹghẹ ne iran, vbene ya ru ba, iran agbọn gha rhie rhie, rẹn mẹ ghi mẹ a gbe ye. Epa, ọvbẹmwẹ na nọ rre. Agbọn gha rhie rhie. So, avbe fasi Iyore nọ vbe rre emwa, I vbe rhie hope ne iran. So many me gbe ba, many heavy ya. Epa, ọmwẹmwẹ na, ẹse love. Epa gha to gbe. Ọmwẹmwẹ nọ. Mẹ ghe epa wa wẹ, epa gha to gbe wẹ, epa gha to gbe wa va. Mẹ ghe epa wẹ. Ẹ o, respect nọ, baba. Wẹ ma na vbe respect, you dey respect. No, I ma tie ẹbọ nẹ, I ma tie epa, a ni ẹbọ. Epa gha to gbe ẹbọ. Ọmwa ne ọ wẹ ne u block, block ẹre, ọ wẹ ọ tie ẹbọ nuẹn vbe evba. Ẹse ni, ọmwẹmwẹ nọ. Uwẹ Big Daddy. Okay, Big Daddy. Okay, ọ tọ erha mwẹ. Big Daddy, ẹse na, ọmwẹmwẹ na. Wa gha block ẹre, ọmwẹmwẹ nọ. Ẹse love nọ, ọmwẹmwẹ nọ. Ah, ẹse love. Ẹghẹ ọrre evba, ẹse love. Ẹse love, ẹse love. Ẹse love, papa, ni block ẹ. Deni block ẹ, deni block ẹ, deni block ẹ. Ẹse love, ọwẹ na your page. Ọ tẹ bọ nuẹ, ọ tẹ bọ a, ọ tẹ bọ a. Ma ye tẹ bọ gie, iyọrọ gie rre, ọvbe your papa, òun da nọ. Your papa, ọwẹ your papa, your papa. Iwan ọni your papa. Avbe comment ẹ si mi wa. Deni block ẹ, deni block ẹ. Ni block ẹ, ghi bẹghe ẹse love. Ọkpẹ nọ ni vbe kia, ọkpẹ nọ vbe kia sẹ. Ni block ẹ nẹ, ghi bẹghe ma. Yọre, I vbe mu ọkpa iwe school rẹ, ọkpa vbe iwe school rẹ. Ẹ ghi bẹghe mwẹ, u da nọ, ọvbe your papa. Erha, wẹ ra gha to gbe ẹ, wẹ ra gha to gbe ẹ. Ọvbe hẹ wa, ọ mila vbe a vbe gbe. Ọ mila vbe gha to gbe ẹ, ọ mila vbe gha to gbe ẹ. Wa listen. Abeg, ọmọ na wo Osanobua, I ma tell ni tell me nothing. Wa listen. Be wa keep it, mẹ si a ghe wo ghe. Wa power tap mẹ, wa power tap mẹ. Ọ wo ghe ta wẹ na tie mwẹ zọ vbe palace. Wa wo ghe ta tie mwẹ zọ vbe. I ma na khuo wẹ ghẹ mọ jẹ ru vbe ọmọ zọ. Wẹ ghẹ. Ọ na tie zọ vbe palace, a tie ẹre nọ miẹn na rrie palace. Ige. Ya tie ẹzọ. Ya tie ẹzọ vbe palace. Même si vous essayez de l'ignorer, la poussière community ẹzọ vbe palace. Débarrassez-vous-en avec soin. Ẹ na ke gualọ, ẹ na miẹn na wa mu ẹvba. Yenu kokobo. Wo ni tie ẹzọ vbe palace a? Na miẹn na mu ẹvbo palace, isi ya ka gualọ ẹvbo a. Kena me kena mu ẹvbo dọ. Yenu kokobo. Ebi yora bobo wa uwẹ. Ẹ, a ma na ni no vbe unu ẹ ma, unu ẹ bugbe. Mama Ikure, Mama Ikure, wa gie rre, wa gie gua, wa gie Mama Iku gua, Mama Ikure. Hello. Hey, Don Prince. Itue o. Ya bo, itue wa nọ gba o, wa ya ko yọ. Ẹhẹ. Uwẹ ye nu koko mua? Ẹ o. Okay, I te wọn ẹ. Ọrẹ ma, ọ wa vbe guan sin. Ọma, wa listen. Wa listen. So why you mean now? Because one thing about Ikwe, Webu, iran ghi mwẹ bi, iran need ọmọ ne iran ya miẹn egbe. They need children to have stable life. So far, ọna wa ira, ọni a wa need. Okue ne, ebo ide zẹgẹ te emwi ne a ta ni tuorre. Ide kia yi. Uwẹ. Iye nọ ri. Uwẹ ni zẹgẹ te emwi ne iran ta ni miẹn ke na tuorre. Aria na ria vbe Don Prince. Okay. Ọma gu ima guan ye unu koko mọ. Ija. Mama Iku gu ima guan. Iwẹ, eki uwẹ, ijere wa describe na. Ọ wa describe sin. Oya. Paris ọkpa wa ye evba. Wẹ ya wẹ bu ẹre ne u ya rrie ọkpa nẹ. Wẹ ne imẹ gele ya rrie nia? Ya rrie nẹ na, ne ọ dia dọke wa gie kia wẹ. Ya rrie nẹ, ẹdẹ uwẹ. Iya mẹ wẹ ki uwẹ, avbe ikanmwẹkan kia wẹ ne ọ na da mwẹ, God forbid. Ẹ ma ẹ o, Don Prince. Imẹ ne u ya kha o. E bloggers kevbe do fian wa la o. Ọ kanmwẹkan kia wẹ. Vbe ọ khian gu da mwẹ. E Don Prince, vbe ọ lọghe uwẹ yi, avbe ota ne ọ ma ma nọ mwẹ, vbe a sẹ emwa na. Ẹgui, mama, joke a vbe je na, wẹ gua crack a joke. Ye gua crack a joke, ye ẹmwẹ kia wẹ, vbe ikanmwẹkan kia wẹ. Okay, iyore nọ isaga ki mẹ oko, iyore nọ isaga ki mẹ oko. Ẹ, u bu iyore na, vbe ikanmwẹkan kia wẹ. U bu iyore na, mẹ ma iyore. Emwi ne ọ ni ta ye that wẹ, iyore, egbe kan wẹ, iran tie irẹn agan ne ọ ma biẹ. Iyore mianmian vbene ọ ya mu ẹbọ gbe ivbi emwa. Iyore na vbe mianmian, ẹzọ na mu ye otọ nẹ ne ẹkpo ma rriarria dee. Iyore na, ọ na do ya vule ladian vbe Monica, ọ wẹ Monica ru iyẹn mwẹ. Ọ na ya, ọ rẹn ghi irẹn gha suẹn eni erha uwa la, ọ suẹn eni ovbi Monica. ọ na ya zọlọ ẹe ladian. Ọmwa ne ọ na tie irẹn emwi ne ọ rre irẹn egbe, ẹ i do gba vbe ẹki vberriọ. Ẹ i do gba vbe ẹki vberriọ. Eve ne uwẹ wa viẹ nodẹ, uwẹ wa viẹ for nothing. Because iran ye tie wa gan dee. Wẹ khian mẹ te wẹ, wẹ do khian gan ya agbọn, ne u a tie ẹbọ ni ivbi emwa. Rhunmwuda emwi ne ọ concern Iyore, concern Esther Edokpayi, do concern Monica do guan yọ, ọ ma kan ovbi Monica vbọ. Ọ ma kan rẹn, a na do miẹn ọna zọlọ ovbi ọkhan ni rhie ladian again. Iyore do egbe do mu ẹmwẹ na la media, ẹmwẹ na ta ne ẹkpo ma rhie a dee. Iyore gbe Monica, it's not ọni mẹ gu yi. Vbe ọ gu rhie ovbi ọkhan ni ladian every time ne iye ya ru ẹmwẹ. Iyore ọ rhie eso vbe social media na. Ọ wu kpọmọ kpa ne Monica mu. Uwẹ. A na khin ne ọ lele fake account khian, uwẹ. Don Prince, ọ ma gie emwa na, ọ ma gie emwa, ẹbọ ma emwa na, ẹnu do gbọn vbe ba, wẹ a ke flan wẹ a tọ ni. A na khin Don Prince. Lare, uwa nọ do ro vbiẹ mwẹ a. Uwa ikpo gha to gbo ẹ. La drop ẹ, pop isi Iyore nọ. Uwa ikpo gha to gbo ẹ. Ebo na, nọ rre na, ọ wa rhie egbe lẹ khian. Wẹ gui Iyore guan, wẹ wa sọ ni. Ebo na nọ rre na, ọ wa rhie egbe lẹ khian. Ebo na ru sọn vbe boys ni gha dunu iye mwẹ miẹn wo viọ gbo ẹ, wẹ wu wọn mwẹ. Ebo ne ọ rre ban, ọ wa fake account ọ wa ya khian. Ẹ i ye bẹn ke gualọ erriọ account ẹ, imẹ kẹ na ya mu isago gbẹ. La Zebo, wa ti Zebo ni a ya mwẹ a. Ẹhẹn, this boy that just came here now is Iyore followers. I've been looking for the real account of this boy so that I will go and swear Shango for him. He's always using fake account to follow me everywhere. He said that he knows me very well, and he was a friend to my late brother. And I can still remember, maybe this boy is among the boys that was stealing meat from my mother's soup of pot. This very boy. So I've been searching for his photos, but he's a very good fan of Iyore. So if this very boy, if you know you can chest it, come here, bring out your real account so that I will go and use that your picture to swear Shango for you. Don't be going into fake account, because you are already guilty in the eyes of God, you are guilty in the eyes of Shango, and you are guilty in the eyes of human. You were among the people that was stealing meat from my mother pot of soup. So you remain in darkness. I don't have time for you. You are in the darkness and you'll be there forever. Wẹ miẹn ọkpa na ne uwẹ afian gua vbe ẹvbo ebo wẹ rre na, uwẹ hoho a, and uhoho a ne uwa vbe ya rrie owa. A khian mu wẹ gbadi gbadi, u rhie emwi rhọkpa, u ka ya fi ọfua ya. Izebo, gua Zebo. Iyore na nian, ọ tie okpia agan ne ọ ma biẹ, ọ tie okhuo agan ne ọ ma biẹ. Iyore ovbi Iyore wẹ, wẹ ọ vbe tama okhuo ọkpa vbe media na wẹ, ọ gie ovbi ẹre uhunmwu ne ọ gha rrie ọghọ ebo, ọ gun na gbe ya adesukpo. Iyore, Iyore. Iyore, Iyore. Iyore, Iyore, wẹ vbe tama okhuo vbe media na wẹ, ọ ye ukpọmọ okpia ọkpa nọ mwẹ, ọ ya tota vbe Facebook. Don Prince, I fit talk, madam, wẹ mudia nẹ na, wa vbe guan, wa vbe guan. Wa mu, Don Prince, drop wẹ. Wẹ nọ wa de baba, wẹ a guan. Ẹ ta gha la wẹ gbe. Ọya. Wẹ nọ wa de baba. Either u drop ẹ, or u drop mẹ, Don Prince. Wẹ guan, wẹ guan, ẹ wọrẹ guan. I guan nẹ, I tell mẹ ne a ta nẹ, ya finish ni kẹ vbọ. Wẹ mute ẹ ni wẹ guan. Ẹ o, mẹ guan nẹ, I tell mẹ ne a ta nẹ. Emwi ne uwẹ ta, mama, we are not hearing you. Ija. Ovbi gbogbo, ovbi gbogbo ẹ ghi mẹ guan. De emwi ne uwẹ ni de gbe ita. Ọba, okay, wẹ mudia, ge bros na. Wẹ drop mẹ, wẹ drop mẹ. I, wẹ wa tọ wẹ nẹ. Wẹ mẹ a gu guan, wẹ mẹ a gu guan, wẹ mudia, wẹ drop ẹ mudia. Wẹ i kan mẹ kan wẹ nọ na gu mẹ guan. Wẹ ka guan nẹ. Eri account wẹ vbo? Eri account na khian, Don Prince, uwẹ wẹ dudu yan do tẹ bọ mẹ. Madam, awẹ, madam, ẹ tẹ. Ọmọ wa rre, anybody wa guan. Ẹ ta mẹ bọ gbe mẹ si, mẹ ma sọ ma na. Don Prince, mu mwẹ tore, okay, Don Prince, mu mwẹ guan. Don Prince. Ẹ ti tẹ, but my brother, no insult Mama Iko. Don Prince, mu mwẹ tore, mu mwẹ tore. Mama, wẹ ti egbe, wẹ ti social media, wẹ abalu wẹ, wẹ ti social media. Well, listen. Des, mẹ wa miẹn mwẹ na, I know you very well. You understand me? Ọtuẹn ighẹ vbe iran, ọtuẹn ighẹ Ẹdẹsugbo, I khama nẹ, ma ka winna kugbe, I ka vbe da ba lele long time ago. Sam, ma vbe ghe life ne ima ye na, as in, ọmwa mu ọmwa, okhuo ni ya guan ban. You understand me? Before Iyore ke gu Monica guan. Speak English, speak English, make you carry everybody along. Okay, before Iyore talk to Monica, na wetin fit happen long time ago, be say Bob. Iyore come bring everything come out again. Na wetin Monica tell Iyore, na make Iyore bring the matter come again. You understand? So the way matter take start, make everybody try more understand am. Iyore no come and go bring the matter wey don fit happen pass. You understand? So I dey follow all of una. Nobody wey I no dey work for this social media. So now if I dey, I go here dey watch all of una. Sometimes we go more talk am the way it be, the way it matter take answer. So Iyore no come and one day say, Monica o, Momo very well, all those kind of stuff. Na wetin Monica don first do before. So this one wey dey talk just now, I know say right for time, this woman no like you. Anywhere they talk about Iyore, this woman go just jump up. Which woman no like it here? This Mama Iku wey dey see so, na dem be the first supporter. Listen, my brother, you no know, na wetin you no know. This Mama Iku, na dem be the first supporter of Iyore. Iyore betray her. Na make her she come dey vex today. Iyore betray her. She don first talk the story here since now. Mama Iku, we don take the story. Talk about now they turn. No, you know wetin I first talk Mama Iku, don take the story. Make dem see the way Iyore take betray you. No, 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 Don Prince. You know wetin I first talk? I say na because he trend, because say she no like Iyore. No, say, you know the way I take talk am, see, because she no like Iyore. That is why she no like am. Na these people na support Iyore. Na these people make Iyore become who Iyore be today. Bro, if no, Iku don first support Iyore well well. Iyore betray am. Now they talk so now, na be the interest now. Now be they say the verse for now. Let me tell the talk so now. He dey vex for because he betray am. Na you dey vex for am. But una, if you dey vex for person, wetin fit happen? Maybe wetin come dey obọ with that person. No, you dey judge am because that person don first betray you, all those kind of stuff. Let me try me I talk. You understand? So everybody dey this shop that we dey so. More dey travel. Okay, you dey happy as Iyore dey saga my gbola, so you like am? Where can give where talking, where they back you, man, you know. Okay, you are supporting me. Don Prince, you are not hearing me. You know the way I take like you, eh? You dey do your saga, you see dey do comedy for no one. You don't understand, so everybody will be. So you dey support Iyore say maybe they carry me go Turkey, abi? No, no, no. You know, I know say Iyore see the cash cruise. You know, why we create content? Why we? I know say some of the content we create, some of bloggers see cut am. You know, people don call me for